Essek Boss Production presents a Jamaican Movie 2022, My Mischievous Children, starring Sister Petra's Josiah, Essek Boss's Jeremiah. Jeremiah. Yes, mommy. Mi think unu ready already and gone. Yuh nuh see seh rain set up outside and thunder a roll? So wah tek unu so long? Mommy, a ready, we a ready. Okay. Look like di people dem come early dis morning a work over di neighbour yard, eh? But dem nuh have no behaviour and manners. Dem nuh know seh a residential place. Yuh nuh hear dem early dis morning, di banging and knocking? Anyway, mi waan talk to yuh bout something, yuh know. Because yuh a di older one and mi feel seh a yuh mi shoulda talk to bout it. Yuh know seh mi a think bout renting downstairs though. We a rent downstairs so, mommy? Because yuh father, as yuh know seh yuh father nuh deh, right? Yes, mommy. And he's not sending enough money fi pay bills and tek care a unu. So, three room deh downstairs. Yuh understand wah mi a seh? Plus di basement. So, mi a think about rent di place. If I have two room out a it or something, so it can help back up di bills and food. Because mi nuh waan di neighbour dem seh because yuh father gone, nothing nah gwaan fi wi and mek unu look one way. Well, my opinion, mi nuh think yuh should rent downstairs. Mi nah tolerate dat. Why yuh don't a tolerate it? Mi nuh waan nobody inna wi house, mommy. Daddy build di house fi mi and mi sister and yuh. Mi nuh waan nobody else come inna wi house. Mi understand, but listen to mi. Mi seh mi haffi rent out di place so dat wi can nyam and pay wi bills. Yuh understand mi? Yuh waan mi pop off yuh mouth offa yuh body? Who yuh a kiss yuh teeth after? Yuh think mi did haffi seh it to unu? Mi nuh haffi seh it to none a unu. Mommy, but yuh have all right fi seh it to wi because Daddy tell wi seh a fi wi house. Yes, but di point is, and right? Mi nuh approve a it, and mi know mi sister nah go approve a it neither. Dat is yuh and yuh sister business. Well, listen to mi. Mi plan fi rent it out. And not only plan fi rent it out. Today, today, when unu gone a school, well, mi nuh waan nobody inna wi house. Okay, we'll see about dat. Yuh hear mi seh, listen to mi. I can pop off yuh mouth. Jeremiah, is when yuh get so feisty? After mi nuh used to yuh rank like dis. Huh? Man, yuh get mi upset in here, mi a get yuh upset. Daddy gone, so mi a di man supposed to be inna di house. Oh, so a dat yuh pupa tell yuh mek yuh start ride pon mi? Well, listen to mi. Yuh a carbon. Mi is di woman in here. And mi seh, mi a go rent out di house because mi nuh waan di neighbour dem seh, since unu pupa gone, wi a dead fi hungry. Mi nuh waan hear nothing bout no neighbour. Anything weh neighbour waan believe, mek dem believe and mek dem chat, mommy. Mommy, mi nuh waan nobody inna wi yard. So look here. And mi nuh waan nobody inna wi house. So unu prefer dead fi hungry? Well, mek wi all a wi dead together. Well, listen mi, a yuh a go dead. So how mi a go put up mi hairstyle and all a dem something and buy mi good good clothes dem? A dem ting deh a done mi father money. Done which father money? Listen to mi. Don't pass yuh nest wid mi. Don't pass yuh nest. Which part a yuh father? Put down di bag, I'm talking to yuh. Weh yuh see mi a done yuh pupa money? Go a school. Mi nuh waan hear dis conversation here. Listen to mi. I'm talking to yuh. Well, yuh know what? Since as yuh a big man, and mi see seh yuh tek up big man chip, 'cause mi never see dis side inna yuh, Jeremiah. Since as yuh a big man, okay. Why yuh cyaan work out things wid my father? Yuh know seh a yuh mek my father lef though. What mi do a mek yuh pupa leave? Every minute yuh and Daddy inna argument, yuh a send mi and mi sister bout go tell him seh food ready. Why yuh couldn't go, go? Why mi a go tell him? Why mi a go tell him if Why yuh a send mi every minute to him? If yuh want a relationship work, yuh understand? Yuh need fi go and talk to Daddy more than a send wi. Yuh think seh mi nuh learn bout dat a school? A dem ting deh tear down relationship. Yuh lucky. And a yuh mek mi father lef. And now yuh waan bring in somebody. Who to tell and a one a yuh man dem? What a feisty likkle bwoy. Listen to mi. Yuh getting out a hand, yuh know, bwoy. Yuh getting out a hand. Listen to mi. Yuh pupa lef because yuh pupa come like a mini mini fly. Every likkle frock tail him see, run gone behind it. So that's the reason why mi and yuh pupa not together again. Yuh hear what I seh? Yuh lucky if yuh don't waan believe. Yuh understand what mi a seh? But listen to mi. Dis decision is not fi yuh and yuh sister mek. 'Cause if mi did know, mi wouldn't seh nothing no more than unu a see people park up inna unu yard. Well, yuh hear mi seh? Daddy seh wi name deh pon di will, so it's our decision to make too. Okay, so tell mi something. Unu come here fi fight over land. Yuh come here fi fight over land. Well, listen to mi. As long as I am alive, I'm gonna run business the right way. And the right way, mi a go get somebody fi live inna di house, but wi can pay wi rent. Mommy, and unu can nyam food. Mi nuh care if yuh waan beat mi, mi nuh care weh yuh waan do. Why yuh carrying dis phone? But what I am saying, mi and mi sister nuh tolerate dat, and wi don't waan nobody inna wi yard. I don't care what yuh waan fi do to mi. Okay, bad man. Gwaan a school. Gwaan a school. Look at dis ugly, yuh mouth long like. Mi go do some work. Better hurry up, yuh know, 'cause rain a fall and carry di umbrella too. Mi a come. A wah do yuh mek yuh deh go long so? Wah mek yuh beg? No, Mommy, man, when mi go down di road, mi tell yuh. Alright then. Mi nuh like how yuh look. Jeremiah, wait pon mi now. A how yuh a move so boom in dis? Wah happen to yuh, man? Wah happen to yuh? Wah happen to yuh? Wah mek yuh deh go long so? Mommy beat yuh? No. So wah mek yuh deh go long so from morning? Mommy a come a talk bout seh she a go rent di house. Rent which house? Mi see something deh pon yuh face. A wah deh pon mi face? Wah yuh did seh tell mi seh? Which house Mommy deh talk bout? No, wi house. She seh she a go rent downstairs. A tell Mommy nuh mad. Mommy lick her head. She cyaan touch yuh house. Yo, watch, yuh don't even know mi upset dis morning, yuh know. Mi upset, yuh know. So dat mek yuh vex up so? Wah yuh mean? So wah yuh do to her when she seh so? Mi nuh do nothing to her, yuh know. Mi just upset. She all hold her mouth and a pop off all mi mouth. Pop off who fi mouth? A wah yuh do to her when she grab up yuh mouth? Mommy mad. Mommy mad. Mi tell her seh yuh a go upset bout it, yuh know. Mommy coulda never talk bout it. Rent which house? Eh? Rent wi father house and wi father seh a fi wi it. Mek she cyaan nobody come in deh and she wi see wah happen. A dat mi seh to yuh, yuh know, anybody come in deh, yuh know, dem haffi lef out deh, yuh know. Wah yuh mean? Wah yuh mean? Mek when wi go a school today, wi siddung and wi plan wah wi a go do dem. Anybody weh rent di house. Yes, man. But a when since Mommy she grow wings? A when Daddy did deh, Mommy couldn't seh nothing like dat. Yuh know seh a licky licky, Mommy licky licky. All a come a talk bout seh she waan fi do hair and buy new clothes. Oh, God. Look how much money Daddy a send and a come talk bout Daddy nah send enough money. So how much money so she want? A dat mi deh seh, den Daddy nah gi wi money every week fi put inna wi pocket. Yuh know seh dat woman deh, she awful, man. Dat's di reason why Daddy lef her, yuh know, because she don't have no good ways. Mi even seh to her seh di reason why Daddy lef, yuh know. Yuh memba when time she usually cook and a come tell wi seh wi must go tell Daddy seh dinner ready? Mi memba, mi neen like it, yuh know. Mi tell her seh mi learn inna my class seh yuh haffi build yuh relationship. Yuh understand? Yuh tell Mommy dat? Wah yuh mean? Yuh think mi fraid? Mi all gi her all attitude and kiss mi teeth, and she deh a lick mi inna mi face. Lick who inna face? Mommy couldn't try dat wid yuh. Lick who inna who face? Hey, Mommy. A just true mi nuh waan fi disrespect her, yuh know. Mi seh Mommy nuh easy, yuh know. A try Mommy deh try a ting wid yuh, man. Mommy know seh she nah no strength fi mi, yuh know. She a come a talk bout seh she nuh want di two a wi approval. She a do wah she a do because she a di woman a di yard. Wah di hell yuh deh seh? Mommy really tell yuh dat? Wah yuh mean? Well, mek Mommy seh nothing to mi bout it and yuh wi see wah happen. How yuh mean seh she nuh want wi approval and a fi wi house? Yuh know, Mommy, Daddy never tell yuh, yuh know. Daddy tell mi seh, Mommy, is a secret, yuh know. Mommy name nuh deh pon di will, so mek she talk bout seh she nuh want wi approval. Yes! So a two a wi house? Wah yuh mean if a fi wi house? When mi come in later, mi a go mek she know seh Daddy seh a fi wi house. Yuh idiot! How yuh fi do dat? Yuh cyaan mek she know, cause if she a plan, wi haffi mek she see, mek wi see wah she a up to first. Yuh mad? Yuh cyaan go seh dat to her, man. Cho, mi nuh like, dat's why Daddy nuh tell yuh nothing, yuh know, because Daddy know seh yuh head cyaan tek dem sitten deh, yuh know. But mi haffi tell her something fi bun her. Yo! Relax yuhself nuh, my youth, yuh a get mi upset, yuh know. And when yuh fi get upset pon Mommy, yuh never do it. Yuh never do it. But now yuh deh come talk bout yuh don't get upset and mek she know seh she nuh deh pon will. Yo, watch yuhself too, yuh know. Oh, dat mi deh tell yuh. Wah yuh mean seh mi nuh fi pine pon yuh? Yuh know seh yuh cyaan do mi nothing, yuh know. Cause since when yuh turn bad man? Eh? When yuh weh fi bad pon Mommy? Mi do anything right now. And mi tek out mi anger pon yuh. Nuh true yuh a mi sister. Pon mi. Wah yuh mean pon yuh? Try dat. Anytime yuh ready, try dat. A fi mi strength yuh have. Yuh nuh have no strength fi Mommy, but a mi yuh want strength pon. So wah dat have fi do wid mi? Mi likkle but mi tallawa. Yuh think nobody can tek no step pon mi like how Mommy did tek step pon yuh and pop off yuh mouth? Eh? Mommy pop off yuh mouth and yuh couldn't do nothing, but a mi yuh waan come deal wid. Listen to mi, back up and fix up yuhself. Yuh hear wah mi seh? Oh, dat mi deh tell yuh. A plan di two a wi fi plan and step to Mommy, yuh come yah deh come hot fi mi. Yuh come yah deh come hot fi mi. Eh? When yuh a talk to mi, yuh lower yuh voice too. Remember, oh, yuh mean seh mi big one? Well, dat's why, yuh see dat? Because yuh nuh have no strength inna yuh voice, and fi mi have strong strength. Eh? Move yuhself from yah. Yuh know seh mi nuh like yuh old ways though. But yuh see, true mi know seh a so yuh tan, mi not even a pay no mind. It's sick. Mi sorry, yuh know. Mi don't know wah come over mi. Please forgive mi, baby. Forgive mi, gi mi another chance. Girl, yuh never rate mi, mi done see it. Yuh only did want mi money fi go run street. When mi a tour inna di house, yuh mek a man sleep. A morning fi yuh clothes, please come feel. Girl, yuh never rate mi, mi done see it. Yuh only did want mi money fi go run street. When mi a tour inna di house, yuh mek a man sleep. A morning fi yuh clothes, please come feel. Every day mi out there trying fi mek two ends meet, so di two a wi life can complete. Sometimes di journey it hard, it tough like concrete. Mi boot bust till mi toe yuh a see. Never yet have it one day inna mi mind fi go cheat, 'cause di two a wi life was so sweet. Can't believe yuh mek a next man curl up inna mi sheet when mi tell yuh seh mi a come next week. Girl, yuh never rate mi, mi done see it. Yuh only did want mi money fi go run street. When mi a tour inna di house, yuh mek a man sleep. A morning fi yuh clothes, please come feel. Girl, yuh never rate mi, mi done see it. Yuh only did want mi money fi go run street. When mi a tour inna di house, yuh mek a man sleep. A morning fi yuh clothes, please come feel. Life is a choice and yuh mek it wrong move. Mi see yuh never want nothing, yuh a damn fool. Now yuh a call mi phone, tell mi seh yuh confused. Girl, stop wid di lying and di lame excuse. Can't tek di bag a argument and dispute. Please go on your way, mi will chart my route. Girl, mi did have plans fi yuh, fi two di world marriage mi did a consider. Girl, yuh never rate mi, mi done see it. Yuh only did want mi money fi go run street. When mi a tour inna di house, yuh mek a man